Ani bihik boje jakun thangka jeso pon thangka jese pon soga abona angum salmeya nang dati no pikli phage thik mu cherai ni bage cherai por ni bage problem ni tongo ang to salhaki samukhayo askrim rok phalo ang tamkhay aji manaiba cherai ang tongka ang cherai ni school buhuru tunai abo hai ang birman nang tongo ta Ani bung susil de burma Ini kami kai kosong kobra blog babon nondar kulai mandai do tam ka sagare ni tangi kobo ka sama sagare nong no kobong mang tai om hasi an nong borok o poigin tong ni phakya jondis rong korok sal sudana rong ni phakya oro boro aro tan bukara song nogo ta bin nogo ta angkai bo phaimini angkai koigin tongan sarang ka tongkha angkai ang uskang busi bandino phaimini ang bono nogo mam phaya borok tangka kuspata malaya tabu obo haing tongta babon bagi nong no kobong ini kusare rokai jerai tongo master ko 7 bosor kai 6 bosor nung tam hone wanchu butui kya bai khar ka na butui ro ba kya bai thoki jagai reklang jaka butui ro abu soro bo saime ang bo nugya angkai phome kok samar bo nugya angkai sabai kok sa saya tong ang bo nugya angkang tam sanai boro thangka yang jadi kuchirong nai tukbakya punjakon khusbada maya angkai ta boro thangka je jakon thangto bodno dadi itu fainin ang bon sauta salbusungka bo komaman kang busiban dino busibanni angkai busiban phongo da thangka saiman kre tangkai ang saiko phaiman ka ang bon no malai khya serai to yang school tong ne ang serai biang tongo serai ni school tong ngi tong angkai bo serai saka aijiri serai khatang jagai aimango amano nugu ni saw angka hai ni aman khatang ga angkai angko saiko thanglain baba ning kata angkai saiko thanglain hamini phaiman phaya aken naituk tong phage serai aja maya takung puspata mayang toka bobor thangka nung ni to sar sato mane maro wala maro kisamisa to nong nong hani kisamisa kelangkari rok to hani kisamisa tongo mo haja kaijang maro busuk balok khana kaijak mani ko 27 bosorong khana 19 kaijak uta ahung kai dabo nung o nai tongnai lukorok no tin tam saklai na abo to ang jemeden bising saklai angkai obong ka to jot jaga no nugu ka ba bo phone no nugu jes phone nugu angkai mane sungno contact rok khaidi angkai bo jabro an nong bro an bihik boje jakun thangka jeso phone thangka jese phone soga abona angum salmeya nang dati no pikli phage thik mu cherai ni bage cherai por ni bage problem ni tongo ang to salhaki samukhayo askrim rok phalo ang tamkhay aji manaiba cherai ang tongka ang cherai ni school buhuru tunai abo hai ang birman nang tongo ta ini cerai nong ni okhor mane bo salo okhor mane bo Punga angkoro sungguh saimaya bo salo bo busuban dino angkoro sungguh nogo keriba sung kamu thang tongoyo mairograna hani thango busuban punga angkoka phai nge pibele nu phaya abo mana sinangnai tajam khanya nogo phanya sinangnai oro bin busai tuni thangpai maka bo dino kai mongoban dino busa butui tuni phai orphan tonga thuk nai ngkai da boro thangka na bo no butui no wanchu boro thangka na boro bo wan sugui maya boro thangka boro hingka aboro bo sai maya ke bai nur nuk chala rok abo hai rok ba ke bai khari thangka da to abo hai rok ngi tong abo hai rok soino da to tam khanya na ke bai thoki jagai lob rok phunu kai klangjak abo hai rok butui no ro bo hai wanchu abo sung sai maya ta ngkai norok jaite gust nukung ro thangna nai tuka nai tukha bini bai nyero thangai rutuk kha gerei ngkai ke bai phone rok bai majumane abo hai rok to tong aboro bo nu gyata an sabo masa tongo sela mo busuk bisi busungka 7 বছর স্কুলে পড়ি টংটা পড়ি দङ পড়ি টংনি তাও বুমানো রুতুগো
파리 끌라케 뭐만 원에 뚝통 아 나버리 강게도 나우 거기부 동미야 카리부 동미야도 제가 작업은 탕리부 마장내는 해디바 그러니까 이제 누구이 동네로구나 땀 사나무서 얘 누구 동네로 온가 봐 기사 얼어 파나 동고 흔히 사끌라주다 얘 능내로 머리는 뭐라까지만 있나라 안 버리냐 까면 왜 거슴 그거라 고성까브라 능제 한 동통 파기 니네 살아보 까부이 동카 너는 나중만 까부이 동카 능제 한 동디 파냐는 통